Ողջոյն ձեզ, սիրելի հայորդիներ, սիրելի հաւատակիցներ։ Այս առաւօտ ուղիղ եթերով կը միանանք ձեզի եւ կ'ուզենք քաջալերական մի քանի մտքեր ձեզի փոխանակել, որպէսզի այս տարօրինակ աշխարհի մէջ կարենանք քաջալերութիւն, մխիթարութիւն եւ յոյս ունենալ։ Եւ այս ծրագիրը կը սկսինք աղօթքով եւ կը խնդրեմ Վերապատուելի Մաթոսեանէն, որ աղօթէ։ Աղօթենք։ Հզօր Աստուած, կը խոնարհինք քու մեծութեանդ առջեւ եւ կը պաշտենք քեզ։ Կը փառաւորենք քու սուրբ անունդ։ Գիտակից ենք, որ դուն տիեզերքը ստեղծեցիր։ Այո։ Դուն ամենակալ Աստուած ես, ամէն տեղ ես, ամենագէտ ես։ Այո։ Քեզի համար նորութիւն չկայ։ Այդ վստահութեամբ կը կենանք քու առջեւդ, գիտակցելով, որ աս մարմնի մէջ ըլլալով, աշխարհի ժողովուրդը, ներառեալ մենք, թերեւս մտահոգուած ենք, շատեր կը վախնան, բայց փառք ըլլայ քեզի, որ դուն յարուցեալ Տէր եւ Թագաւոր ես։ Կրնանք քեզի վստահիլ, քանի որ դուն գերեզմանի վրայ իշխանութիւն ունիս, հիւանդութեան վրայ իշխանութիւն ունիս, բնութեան վրայ իշխանութիւն ունիս, մարդկութեան վրայ իշխանութիւն ունիս։ Այդ հաւատքով քեզի կը մերձենանք եւ կ'աղօթենք, որ քու խաղաղութիւնդ երկարես, քու շնորհքդ երկարես եւ վստահութիւն ներշնչես քու զաւակներուդ, որ լման քեզի ապաւինինք եւ ակնկալենք հրաշքներ։ Կ'անցնենք աս պահն ալ քեզի, կ'ուզենք, որ դուն փառաւորուիս եւ պաշտուիս։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Պատուելի եղբայր, կ'ուզէինք այս առաւօտ սկսիլ հարցումով մը, թէ ներկայ այս ճգնաժամային վիճակի մէջ Աստուծոյ խօսքը ինչպէս կրնայ քաջալերութիւն ըլլալ եւ ինչ ըսելիք ունի մեզի։ Սիրելի պատուելի եղբայր, կը հասկնանք, որ Աստուածաշունչի մէջ 30,000-է աւելի խոստումներ կան։ Այնպէս որ Աստուծոյ խոստումները շատ են։ Եւ բոլոր Աստուածաշունչի մէջ կը տեսնենք հարիւրաւոր, հազարաւոր համարներ, որ քաջալերանք կը պատճառեն։ Կ'ուզեմ կարդալ անոնցմէ մի քանի համարներ, Սաղմոս 59, 16 եւ 17-րդ համարները։ Բայց ես քու զօրութիւնդ պիտի փառաբանեմ ու առտուն քու ողորմութիւնովդ պիտի ցնծամ, վասն զի դուն ինծի պահապան եղար ու ապաւէն իմ նեղութեանս օրը։ Ով իմ զօրութիւնս, քեզի սաղմոս պիտի երգեմ, վասն զի իմ պաշտպանս Աստուած է ու ողորմութեանս Աստուածը։ Կը տեսնէք, որ արդէն իսկ Աստուծոյ խօսքի մէջ ինչ քաջալերական խօսքեր կան, որ ան մեր պահապանն է, մեր Տէրն է, մեր Թագաւորն է, եւ ան տեղեակ է ամէն բաներէն, եւ մեզի հետ է աս կեանքի ընթացքին, ըսաւ. «Մի վախնաք, ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհիս վերջը»։ Ուրեմն այս ըսողը պարզ նախագահ մը չէ, վարչապետ, հապա տիեզերքի ստեղծիչը, որ կրնայ ըլլալ ամէն տեղ եւ է նոյն ատեն, որով այդ վստահութեամբ Տէրոջը խօսքին կը նայինք եւ կը հաւատանք ու վստահինք։ Այս բոլորին կողքին պէտք է հաւատանք եւ ընդունինք, որ Աստուծոյ խօսքը ճշմարտութիւն է։ Սխալ բան մը չկայ։ Ես ալ կ'ուզեմ իմ կարգիս համար մը մէջբերել, որ առնուած է Եսայիա մարգարէութեան 41-րդ գլուխէն, ուր կ'ըսէ. «Մի վախնար, քանզի ես քեզի հետ եմ։ Մի զարհուրիր, վասն զի ես քու Աստուածդ եմ։ Քեզ պիտի զօրացնեմ եւ քեզի օգնութիւն պիտի ընեմ ու իմ արդարութեանս աջովը քեզ պիտի բռնեմ։ Ահաւասիկ քանի մը յաջորդական խոստումներ, խրախուսական, քաջալերական, մէկ համարի մէջ արձանագրուած է։ Եւ կը բաժնեկցիմ, եղբայր, հետդ, որ Աստուծոյ խօսքի մէջ խոստումները բազմաթիւ եւ բազմատեսակ են։ Ամէն։ Սակայն հաւատացեալներուս կը մնայ, որ այդ խոստումները անձնականացնենք, սեփականացնենք, որպէսզի այդ խոստումները մեր մէջ կեանք եւ աւելի կեանք տայ։ Երկրորդ հարցում մը կ'ուզեմ հարցնել։ Այս տարօրինակ վիճակներու մէջ, ինչպէ՞ս կրնայ աշխարհի մէջ եղող շատ մը անհաւատներ Տէրոջը մօտենան։ Ինչպէ՞ս Սուրբ Հոգին պիտի գործէ, որ այս տարօրինակ վիճակները կարենան բարի պտուղներ յառաջ բերել։ Շատ կարեւոր հարցում մըն է, պատուելի, որ խորհիմ որ բոլորս ալ կը հետաքրքրէ։ Շատ յաճախ փոթորիկներու ընթացքին մարդիկ Աստուծոյ կը վազեն։ Զարմանալի է, երբ խաղաղ է ամէն բան, ուրախ է ամէն բան, ամէն բան մարդկօրէն խօսած իր տեղն է, կը մոռնան զԱստուած։ Բայց երբ փոթորիկ, ո՛վ Աստուած, ո՞ւր ես դուն, ո՞ւր էիր։ Կը յիշեմ 1955 թուականին, երբ Լիբանան կը գտնուէի, մեծ երկրաշարժ մը տեղի ունեցաւ եւ մենք չորրորդ յարկը կ'ապրէինք։ Երբ երկրաշարժը տեղի ունեցաւ, 1-2 վայրկեան ետքը եկեղեցիներուն զանգակները հնչեցին, մզկիթէն «Մեծ է Աստուած» երգեցին, ժողովուրդը խուժեց փողոցներ եւ սկսան Աստուծոյ մասին խօսիլ։ Զարմանալի է, երբեմն Աստուած կ'արտօնէ փոթորիկներ, որպէսզի մեզ իրեն մօտեցնէ։ Իր նպատակը բարի է, օգտակար է։ Նայեցէք, նախագահը հրահանգ կ'արձակէ, վարչապետը, կառավարիչը, եւ կ'արձակէ մեծ հրահանգ, որ տուն պէտք է մնաք, եւ մարդիկ այսօր ինչպէս կը հնազանդին, ներառեալ մենք։ Զարմանալի է, հզօր Աստուած, պատուելի, հրահանգ տուած է, որ ապաշխարենք, իրեն դառնանք եւ մտիկ չեն ըներ։ Մարդկային հրահանգներուն, քանի որ մահ կայ, կը վախնան, կը հնազանդին, բայց կը մոռնան, որ յաւիտենական մահ կայ եւ Աստուած կ'ուզէ մեզ այդ յաւիտենական մահէն ազատել։ Ամէն, ամէն։ Ընդհանրապէս, երբ մարդը անօգնական եղած է, երբ իր միջոցներով լուծում չէ գտած, դարման չէ գտած, միակ պարագան եղած է, որ Աստուծոյ մօտենայ։ Ամէն, այո։ Խօսք մը կայ մեր լեզուին մէջ, կ'ըսէ. «Խեղդուողը օձին ալ կը փաթթուի»։ Այո։ Աստուած յոյս ներշնչող Աստուած է, եւ Աստուծոյ ներկայութիւնը այնքան մօտ է ամէն մէկ անհատի, որ կրնայ դիմել Աստուծոյ, ըսել. «Մեղաւոր եմ, կը հաւատամ», եւ Աստուծոյ ներկայութիւնը եւ Աստուծոյ օրհնութիւնները կրնայ վայելել։ Ամէն։ Ուրիշ ելք չկայ։ Ոչ։ Մարդոց ուրիշ ելք չկայ, որովհետեւ ներկայ վիճակը անօգնական վիճակ է, անգործունեայ վիճակ է, խեղդուածի վիճակ է, լճացած վիճակ է, եւ միակ յոյսը վերէն է, Աստուծմէ է։ Անպայման։ Ամէն։ Ուրիշ հարցում մըն ալ, պատուելի եղբայր։ Երբ մարդիկ այսօր իրենց նիւթականէն զրկուած են եւ դժուարին կացութեան մատնուած, ինչպէ՞ս կրնանք քաջալերել անոնց, երբ նիւթական կորուստներ կ'ունենան։ Ինչպէսի մօտեցում պէտք է ունենանք։ Այսօր վստահ եմ, որ այս նիւթը միլիոնաւորներու միտքը կը զբաղեցնէ, քանի որ իրականութեան առջեւ են այսօր, կատակ չէ։ Համաճարակ մը, որ աշխարհի վնաս կու տայ։ Բայց Աստուծոյ խօսքին մէջ կը կարդանք աստուածային աջակցութիւն։ Նայեցէք, ջրհեղեղին ատեն Նոյան տապանը։ Կարմիր ծովու առջեւ կեցած, freeway մը բացաւ Աստուած։ Առիւծներու գուբի մէջ առիւծներու քուն տուաւ Աստուած, որպէսզի իր ծառան ապահով մնայ։ Դարձեալ ագռաւներ ղրկեց, որ իր Եղիա ծառան կերակրէ, եւ ապա նայեցէք, Մատթէոս, կ'ուզեմ կարդալ մէկ երկու համարներ, Մատթէոս 6:31 եւ 32, ուղղակի Աստուծոյ խօսքին նայինք եւ հոն պիտի տեսնենք, նայեցէք ինչ է Աստուծոյ խօսքը, որ կ'ըսէ. «Ուստի հոգ մի ընէք, ըսելով. "Ի՞նչ պիտի ուտենք" կամ "Ի՞նչ պիտի խմենք" կամ "Ի՞նչ պիտի հագնինք", քանզի այդ բոլոր բաները հեթանոսները կը խնդրեն, վասն զի ձեր երկնաւոր Հայրը գիտէ թէ այդ բոլոր բաները ձեզի պէտք են»։ Մեր Տէրը, մեր Աստուածը գիտակից է հիմա եւ գիտէ այսօր, որ նեղութեան մէջ ենք, ինչպէս արձանագրած էք դուք ալ Փիլիպպեցիս 4:19, վստահ եմ, որ դուք ալ կ'ուզէք ակնարկութիւններ, պատուելի եղբայր, որ Աստուած որ տեղեակ է, ան որ մեր Հայրն է, եւ շատ մը ուրիշ օրինակներ կու տայ, որ չար մարդ ըլլալով գիտէք ձեր զաւակներուն կաթը, հաւկիթը տալը, հացը տալը, երկնաւոր Հայրը պիտի չի տայ։ Ուրեմն, հակառակ փոթորիկներու, Աստուած մեզի օգնութեան կը հասնի, հասած է եւ պիտի հասնի իր խոստման համաձայն։ Լման վստահութիւն Աստուծոյ վրայ։ Ուրեմն, որպէս հաւատացեալներ եւ որպէս նաեւ անհաւատներ, պէտք է գիտակցինք, թէ Աստուած մեր պէտքերուն հաղորդ կ'ըլլայ։ Անպայման։ Աստուած օգնական է քեզի եւ ինծի։ Այո։ Հոգ չէ թէ ինչ վիճակ ունինք եւ ինչ վիճակներ մեզ կը սպասեն, անիկա մեր օգնականն է։ Անպայման։ Եւ ինչ որ մէջբերեցիք Փիլիպպեցիս 4:19, որ կ'ըսէ. «Իմ Աստուածս, թանկագին հոգի, քու Աստուածդ, քու բոլոր պիտոյքդ պիտի լեցնէ ճոխութիւնով, փառքով, Տէր Յիսուս Քրիստոսով»։ Այս տեսակ հրաշալի Աստուած մը ունինք։ Ամեն։ Եւ իր խոստումները այո են եւ ամեն։ Այո։ Ուրիշ հարցում մըն ալ։ Այսպիսի վիճակներու մէջ, ինչպէ՞ս հաւատացեալը կրնայ մտքի նորոգութիւն ունենալ։ Ի՞նչ է մտքի նորոգութիւնը, որ առաքեալը կը քաջալերէ, որ հաւատացեալներ ունենան։ Աստուծոյ խօսքը յստակ կերպով տարբեր հատուածներու մէջ մեր առջեւ կը դնէ այն ճշմարտութիւնը, որ մենք մնայուն եւ առողջ յարաբերութիւն պէտք է ունենանք Աստուծոյ հետ, Աստուծոյ խօսքին մէջ պէտք է մտնենք եւ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւնները, երբ մեր կեանքերու մէջ կը փոխանցուի, կը նորոգէ մեր կեանքերը, մեր հաւատքը, մեր էութիւնը, մեր նուիրումը առ Աստուած եւ սքանչելի բաներ կը կատարէ մեր կեանքերու մէջ։ Բայց նոյն ատեն հետեւեալ բանն ալ կ'ուզեմ աւելցնել, որ Մատթէոս 8:23-էն մինչեւ 20-րդ համարներու մէջ, որ շատ գեղեցիկ կերպով արձանագրուած է, երբ նաւը մտաւ, իր աշակերտները իր ետեւէն գացին, ահա մեծ ալեկոծութիւն մը եղաւ ծովուն մէջ, այնպէս որ նաւը ալիքներէն կը ծածկուէր, իսկ ինք կը քնանար։ Աշակերտները իր մօտ գացին, արթնցուցին զանիկա, ըսին. «Տէր, ազատէ, ահա կը կորսուինք»։ Ան ըսաւ. «Թերահաւատներ, ինչո՞ւ այդպէս վախկոտ էք»։ Ելաւ հովերուն ու ծովուն սաստեց եւ մեծ խաղաղութիւն եղաւ։ Զարմացան ու կ'ըսէին. «Ինչպիսի՞ մարդ է աս, որ հովերն ու ծովը իրեն կը հնազանդին»։ Աստուած իր զաւկին միջոցով իր աշակերտները դաստիարակեց, որ արտօնութիւն կու տայ երբեմն փոթորիկներ գալու, մեզի դաս սորվեցնելու, մեզի օգտակար ըլլալ, մեզ նորոգելու։ Եւ նոյն ատեն յստակ է իր շնորհք եւ զօրութիւնը, որ երբ Յովհաննէս Մկրտիչ բանտն էր, լսելով Քրիստոսի ծառայութիւնը եւ հրաշքները, լուր ղրկեց, ըսելով որ դուն ա՞ն ես, թէ ոչ որ ուրիշ մէկու մը սպասենք։ Զարմանալի է։ Յովհաննէս Մկրտիչ, ի՞նչ կ'ըսես դուն։ Այո, մարդկային բան է, որ մենք երբեմն հին վիճակներու մէջ կը մնանք, բայց Աստուած մեզի նորութիւններ տալու համար երբեմն մեծ փոթորիկներու առջեւ կը դնէ եւ այդ միջոցով մեզ կը նորոգէ, որպէսզի աւելի մեզ իրեն մօտեցնէ։ Ընդհանրապէս այս օրերուն մարդոց առօրեան կապուած է հեռատեսիլին, կապուած է լուրերուն, կապուած է նիւթականին, կապուած է այս ժահրին միջոցաւ եղած մահերու թիւին։ Տէրոջը խօսքը կ'ուզէ, որ մեր, որպէս հաւատացեալներ, մեր առօրեան, երբ կ'ըսէ՝ «Ձեր մտքի նորոգութիւնովը նորոգուեցէք», կը նշանակէ, որ մեր մտքերը յաճախ սատանային թիրախ են եւ մեր միտքերու միջոցաւ կը թափանցէ ներս եւ կը խանգարէ մեր առօրեան, կը խանգարէ մեր ունեցած խաղաղութիւնը եւ շփոթութեան կը մատնէ մեզ։ Միտքը կը նորոգուի, երբ ամէն մէկս Աստուծոյ խօսքը ներս առնենք, Աստուծոյ խօսքին վրայ մտածենք, Աստուծոյ խօսքը որոճանք, Աստուծոյ խօսքին հաւատալով ապրինք, եւ այդ մեզի հակառակ ժխտական երեւոյթներուն մեզի կ'առաջնորդէ ուրախութեան, ցնծութեան։ Եւ երբեմն մարդիկ պիտի զարմանան, թերեւս ըսեն նաեւ, ասոնք խենթացեր են։ Թող մենք Յիսուսի խենթերը ըլլանք։ Ամեն։ Իրեն հաւատանք, այո, իրեն ապաւինինք, այո, եւ իր խօսքը որոճալով մեր միտքը այնպէս ամրոցներ ըլլան, այո, որ որեւէ ձեւով սատանան չկրնայ հասնիլ եւ, ամեն, թափանցել մեր մտքերէն ներս։ Լման համաձայն եմ, պատուելի, ձեզի հետ։ Տէրոջը խօսքը այդ մեզի կը պատուիրէ։ Շարունակ։ Վստահ եմ, որ չեմ գիտեր թէ դուն հաւատացեալ հայորդի, քոյր, եղբայր, այս ճգնաժամերուն մէջ ի՞նչ կ'ընես։ Աստուծոյ խօսքին համաձայն հաւատացեալը որեւէ բանէ առաջ պէտք է աղօթէ։ Աղօթքը հաւատացեալին առօրեային մէջ շաղախուած իրականութիւն մը ըլլալու է։ Ամեն։ Բայց նման պարագաներու մէջ ի՞նչ կը խորհիք։ Որո՞նք ըլլալու են աղօթքի նիւթերը։ Ի՞նչ բաներու մասին հաւատացեալը պէտք է աղօթէ։ Շատ կենսական հարցում մըն է, պատուելի, եւ անշուշտ Աստուծոյ խօսքին համաձայն անոր արդարութիւնը պէտք է փնտռենք նախ, որմէ ետք մնացած պիտի յաջորդէ, բայց Աստուծոյ խօսքը մեզի կը պատուիրէ, որ մենք աղօթենք երկրի մեծաւորներուն համար, թագաւորներուն համար։ Եւ այս պարագային, մինչ կը դիմագրաւենք կորոնավայրըս ըսուած հիւանդութիւնը, թէպէտեւ ես կ'ըսեմ կորոնավայրըսէն աւելի մեծ հիւանդութիւն մը կայ, կորովասին, մեղքը, կորովա մեղքը, որ յաւիտենական վտանգ կը ներկայացնէ։ Բայց հիմա, քանի որ ֆիզիքականի մասին եւ աշխարհի վրայ ենք հիմա, մեր պարտականութիւնն է, որպէս քրիստոնեաներ, աղօթել բժիշկներուն համար, գիտնականներուն համար, որ անմիջապէս դեղը գտնուի, եթէ կարելի է, հիւանդներուն համար, որ անկողիններու մէջ կը տառապին, կարօտեալներուն համար, եկեղեցւոյ հովիւներու համար, որպէսզի կրնան իրենց հօտին հոգ տալ, նոյնիսկ եթէ ֆիզիքապէս ներկայ չեն, բայց ուրիշ ձեւերով, աղօթքով, պատգամներով, ինչպէս որ մեր այս սիրելի եկեղեցին, պատուելի Շանլեան, ամէն ջանք կը թափէ, որ Աստուծոյ խօսքը հասցնէ մեր հայորդիներուն այսօր, երբ տուներու մէջ ձեւով մը բանտարկուած էք։ Եւ աղօթել հոգեւոր արթնութեան համար, հարիւրաւոր նիւթեր կան, պատուելի, որ կրնանք աղօթել եւ պէտք է աղօթենք։ Եւ անշուշտ ոչ թէ միայն երբ ասանկ փոթորիկ կ'ելլէ, Այո։ Միշտ մենք կ'աղօթենք արդէն, ամէն օր պէտք է աղօթենք, բոլոր պարագաներու տակ պէտք է աղօթենք, եւ Աստուած ալ կը լսէ եւ կը պատասխանէ։ Այնպէս որ իմ այն է իմ վստահութիւնս Տէրոջը վրայ, որ Աստուած կը լսէ մեր տկար աղաղակները եւ կը լսէ։ Այսօր մենք բարեկամներ ունինք, որոնք հիւանդանոցի մէջ են, բռնուած կորոնավայրըս հիւանդութենէ, իրենց համար ալ մասնաւոր կերպով կ'աղօթենք կոր եւ ապաքինում կը խնդրենք կոր Աստուծմէ, եւ Աստուած ալ պիտի պատասխանէ մեր աղօթքները։ Կը խորհիմ, որ հաւատացեալը իր աղօթքի մէջ մինչ կը դիմէ Աստուծոյ, պէտք է հարցնէ իր աղօթքով. «Տէր, այս վիճակներուն մէջ ի՞նչ ըսելիք ունիս ինծի»։ Եւ ամէն մէկ հովիւ աղօթելու է, ըսելով որ. «Տէր, ինչպիսի՞ պատգամ կ'ուզես որ փոխանցեմ»։ Անշուշտ պէտք է աղօթենք, որ այս վիճակներու մէջ շատ անմահ հոգիներ Տէրոջը ողորմութեան հասնին եւ կարենան Տէր Յիսուսը ընդունիլ եւ ճանչնալ։ Ամէն, ամէն։ Անշուշտ կ'աղօթենք, Աստուծոյ խօսքը մեզի կը պատուիրէ, ինչպէս մէջբերեցիք, Այո։ իշխանութիւններու համար։ Ամէն մէկ հաւատացեալ, Ամերիկայի մէջ, Ամերիկայէ դուրս, պէտք է աղօթէ մեր նախագահին, Թրամփին համար եւ իր գործակիցներուն, որպէսզի իմաստութեամբ Աստուած իմաստութիւն տայ, ճշգրիտ որոշումներով կարենան այս նաւակը օր մը, կերպով մը ապահով նաւահանգիստ հասցնել։ Ամէն։ Ամէն։ Ուրեմն մեր աղօթքը անձնասիրական է, եսակեդրոն է, դուրս ելլելու է։ Այո, այո, անկասկած։ Նայինք մեր շուրջը, մարդիկ ինչ վիճակներու մէջ են, պետութիւններ, գիտակցելով որ Տէրոջը գալուստը մօտ է։ Այո։ Եւ այս վիճակները գուցե ազդարար նշաններ են։ Եւ ամէն մէկս, ամէն մէկ հայորդի, ուր որ կը գտնուիս, Տէրոջը մօտենալ, Տէրոջը ողորմութեան ապաւինել, Տէրոջը յաւիտենական փրկութիւնը քու մասդ եւ բաժինդ ընել կենսական է, որովհետեւ տնտեսական վիճակը պիտի անցնի, այս ժահրը դարմանը պիտի գտնէ։ Ամէն։ Բայց մէկ բան կայ, որ մնայուն է, մեր հոգիներու փրկութիւնը։ Այո։ Եւ այդ է կենսականը։ Եւ ինչու չէ, ամէն մէկ հաւատացեալ, պատուելի, հաւատարմութիւն ցուցաբերելու է Տէրոջը։ Այս խառնաշփոթ վիճակի մէջ իսկապէս յատուկ ջանք պէտք է ընէ, որպէսզի այդ հաւատարմութիւնը իր շրջապատի մէջ ալ երեւի։ Ընդհանրապէս ջանք կ'ընենք, որպէսզի այս մարդուն կամ այդ մարդուն ամուսնական կեանքի մէջ, գործատէրին եւ այլն հաւատարիմ ըլլալ։ Բայց Տէրը կը սպասէ եւ կ'ակնկալէ, որ մենք, ամէն մէկս, ամէն բանէ առաջ իրեն հաւատարմութիւն ցուցաբերենք։ Ամէն։ Նաեւ կ'ուզէի հարցնել, թէ այսպիսի պարագաներու մէջ հաւատացեալները ինչպէ՞ս կրնան իրարու քաջալերել։ Ի՞նչ կրնան ընել, որպէսզի եղբայր մը, քոյր մը իր անել, շուարած, յոգնած, ցրուած, այդ վիճակներէն, որոնք բացասական երեւոյթներ են, Այո։ դառնան եւ դրական Տէր Յիսուսը ցոլացնող պատկերներ եւ տեսարաններ ունենան։ Շատ, շատ կարեւոր հարցում մըն է, կենսական բոլորիս համար։ Դարձեալ կ'ուզեմ Տէրոջը խօսքին նայել, Երկրորդ Կորինթացիս առաջին գլխուն երրորդ համարէն սկսեալ մի քանի համարներ, որ առաքեալը կը գրէ. «Օրհնեալ Աստուած մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Հայրը, գթութեան Հայրը եւ ամէն մխիթարութեան Աստուածը, որ մեզ կը մխիթարէ մեզ բոլոր նեղութիւններու մէջ, որպէսզի մենք կարող ըլլանք մխիթարել զանոնք, որ ամէն տեսակ նեղութիւններու մէջ են, այն մխիթարութիւնովը, որ մենք Աստուծմէ կը մխիթարուինք»։ Ամէն։ Մխիթարութեան ետեւը կեցողը քաջալերանքն է, քաջալերել, իրար քաջալերել։ Կարեւոր հարցումներ, ինչպէս որ ըսի, եւ մենք կրնանք աղօթել իրարու համար եւ միասին աղօթել, այսինքն հեռաձայնը կ'առնենք, իրարու հետ կապ կը հաստատենք եւ միասին կ'աղօթենք, եւ կամ կրնանք երգել, շատ գեղեցիկ երգեր կան, «Դեռ շուտ կայ այն օր, որ ցնդին սեւ ամպեր», եւ ապա «Բարի եմ հոգւոյս», գիտակցելով որ այս ամպերը պիտի ցնդին Սուրբ Հոգւոյն զօրութեամբը, Քրիստոսի հրահանգովը, կամ «Քաջ եղէք, եղբայրներ, մօտ է օգնութիւն»։ Ամէն։ Սքանչելի ճշմարտութիւններ կան երգերու մէջ ալ։ Եւ մենք երբեմն կասկածներով կը լեցուինք, մենք մեզի դժուարութեան առջեւ կը դնենք, պզտիկ բանով մը բացատրեմ միտքս, օր մը գիշեր ատեն տղեկ մը կը ճչայ, կը պոռայ, մայրը կը վազէ օգնութեան։ «Ի՞նչ է, զաւակս», կ'ըսէ։ «Մամա», կ'ըսէ, «կը վախնամ»։ «Ինչէ՞ն կը վախնաս, տղաս»։ Կ'ըսէ որ «Շունը պիտի գայ ինծի խածնէ»։ «Տղաս», կ'ըսէ, «մենք շուն չունինք»։ «Ա՛», կ'ըսէ, «գիտեմ, բայց եթէ ունենայինք նէ, պիտի գար խածնէր»։ Մենք մեզի դժուարութեան առջեւ կը դնենք։ Մենք մեզի վստահութիւն ունենանք, եւ ապա ուրիշ պզտիկ օրինակով մը տամ։ Գիշեր ատեն փոքրիկ աղջիկը պիտի պառկի, բայց մութէն կը վախնայ, մօր հետ կը սկսի խօսիլ, պատուելի, եւ խօսակցութեան ընթացքին կ'ըսէ. «Մամա, լուսինը Աստուծոյ լոյսն է»։ Մայրը կ'ըսէ. «Այո, Աստուծոյ լոյսն է»։ «Մամա», կ'ըսէ, «Աստուած լոյսը մարելով կը քնանա՞յ»։ «Ոչ», կ'ըսէ, «Աստուած չի քնանար»։ Մէկ անգամէն մայրը կ'արթննայ։ Կ'ըսէ. «Ուրեմն, ինչո՞ւ երկուքս արթուն պիտի մնանք»։ Եւ խոր քունի կ'անցնի, այն վստահութեամբ որ Աստուած արթուն է եւ կը հսկէ։ Տեսնես, ինչ ասէ որ աս քաջալերական խօսքերը իրարու հետ հեռաձայնով, երգելով, տարբեր միջոցներով որ Աստուած կրնայ մեզի թոյլատրել։ Սիրելի հայորդիներ, հաւատակիցներ, իրար հետ կապ պահելը, աղօթքի շղթաներ հաստատելը մեզ խրամատի մէջ կը պահեն, պատնէշի վրայ կը մնանք։ Իրարու հետ աղօթելը պայման չէ, ինչպէս պատուելին ալ մէջբերեց, որ ֆիզիքապէս միասին ըլլանք, նոյն տեղը գտնուինք։ Այսօր գիտութիւնը այնքան յառաջացած է, որ մէկէ աւելի միջոցներ կան կապ պահելու, աղօթելու, իրար խրախուսելու։ Առաւօտուն այս ծրագիրը չսկսած, պատգամ մը ստացայ իմ բջիջային հեռախօսիս վրայ։ Մէկը կը զգուշացնէր, որ պատուելի, եկեղեցի չերթաս, ծրագիրները մոռնաս, որովհետեւ տեղ մը երգչախումբ մը եկեղեցական իմաստուն չէ գտնուած եւ բաւական մեծ թիւով երգողներ մէկտեղ բերած են փորձի։ Եւ ոմանք տարեց ըլլալով հիւանդացած են այս ժահրէն եւ մէկ հոգի ալ մահացած է։ Երբ մեզի հրահանգներ կը տրուի իրարմէ հեռու մնալու, այդ իրարմէ հեռու մնալու հրահանգը պէտք է յարգենք։ Երբ կը տրուի օրէնք, որ 10 հոգիէ աւելի մէկտեղ մի հաւաքուիք, պէտք է այդ յարգենք։ Բայց որպէս հաւատացեալներ նաեւ Տէրոջը խօսքին կ'ապաւինինք, թէ մեր Աստուածը անկարելին կարելի ընող Աստուած է, հրաշքներ ընող Աստուած է։ Հիմա թերեւս պաստառի վրայ ոմանք տակաւին հաւատքի կեանքը չունին եւ կը դիտեն եւ կը հետեւին մեր քաջալերական խօսքերուն։ Մեծապէս կը գնահատենք։ Բայց կ'ուզենք Տէրոջմով աղաչել եւ ըսել. «Ի՞նչ կը կորսնցնես, եթէ Տէր Յիսուսը քու անձնական փրկիչդ ըլլայ», որովհետեւ այդ քայլը ներկադ եւ ապագադ ապահովութեան մէջ պիտի դնէ։ Ամէն, ամէն։ Ճգնաժամեր ընտանեկան, ազգային, նիւթական, մարմնաւոր, այլ ճգնաժամեր կու գան ու կ'անցնին։ Մէկ բան մնայուն է, թէ Տէր Յիսուսի հետ ինչ ըրիր։ Գուցէ քեզի համար ասիկա առաջին առիթն է կամ միակ առիթը հանդիսանայ։ Այս առիթը մի կորսնցներ։ Ամէն։ Լաւագոյն կերպով, խոնարհութեամբ մօտեցիր, գիտակցելով, որ դուն քեզ չես կրնար փրկել եւ պէտք ունիս միակ փրկիչին, Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Բոլոր կրօնքները, բոլոր փիլիսոփայութիւնները պարապ են։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, միայն մէկ ճամբայ կայ։ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ ճամբան»։ Միայն մէկ միջնորդ կայ երկինք երթալու, Աստուծոյ եւ մարդուն միջեւ, Տէր Յիսուս Քրիստոս ինքն է։ Ամէն։ Միւս բոլոր մօտեցումները բոլորն ալ ամօթով կը ձգեն։ Բոլորն ալ կէս ճամբան կը ձգեն քեզ, ով հայորդի։ Բայց միակը, վէմը, իր խոստումները յարգողը, իր խոստումները պահողը, եւ օր մըն ալ, երբ հաւատաս, քեզ Հօրը պիտի ներկայացնէ անբիծ եւ անարատ։ Ամէն։ Հիմա կ'ուզեմ, թանկագին հոգի, անապաշխար հոգի, քեզի համար աղօթք մը մատուցել։ Աղօթենք։ Տէր, կը խոնարհինք քու առջեւդ։ Փառք կու տանք, որ երէկ, այսօր եւ յաւիտեան դուն ես։ Ամէն։ Ամենակարող Աստուածը դուն ես։ Մեղաւորներու միակ փրկիչը դուն ես։ Շնորհէ, որ շատ անմահ հոգիներ իրենց շուարած եւ շուարումի վիճակներէն քեզի նային։ Ամէն։ Ընդունին, որ իրենք իրենց չեն կրնար փրկել եւ ապահովել։ Միակ փրկիչը դուն ես։ Այո։ Կ'աղօթեմ, ով Տէր, որ այս ծրագրի միջոցաւ դպնաս, Այո։ դպնաս անհատներու, որոնք տակաւին ճշմարտապէս քեզի չեն պատկանիր, քու կողմդ չեն, քու բանակիդ մէջը չեն։ Կը խնդրենք, ով Տէր, որ Սուրբ Հոգիով խօսիս, Այո, Տէր։ համոզես, քաշես, Ամէն։ մօտեցնես Տէր Յիսուս։ եւ քու սիրովդ կապես, Այո, Տէր Յիսուս։ քու սէրդ, որ յաւիտենական է, Այո, Տէր։ շնորհէ, որ շատ անհատներու բաժին ըլլայ։ Ամէն։ Տէր, քեզի կը դիմենք, քեզի կը դիմենք հաւատացեալներու համար ալ, Այո։ որոնք տատանումի մէջ են, որոնք շուարած են։ Կ'աղօթենք, ով Տէր, որ ամէն մէկ քրոջ եւ եղբօր հաւատքը հաստատուած ըլլայ, Ամէն։ յոյսը ամրապնդուած ըլլայ, յոյս տուողին, յոյս, որ ամօթով չձգեր։ Ամէն։ Ամէն։ Տուր որ, ով Տէր, արթուն հաւատացեալներ ալ իրարու զօրավիգ ըլլան Այո։ աղօթքով։ Այո։ Կարենանք քաջալերել իրար, օգնէ մեզի։ Բոլորս ալ անօգնական ենք, Այո։ եւ դուն ես մեր օգնականը։ Ամէն։ Քեզի կը դիմենք հաւատքով, քեզի կը վստահինք, որովհետեւ տեսած ենք քու զարմանալի եւ հրաշալի գործերդ։ Այո։ Այս բոլորը խնդրելու արժանիք չունինք, սակայն կը խնդրենք մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով եւ իր փառքին համար միայն, որուն վայել է փառք, պատիւ, իշխանութիւն այսօր եւ յաւիտեանս։ Ամէն։ Ամէն։ Սիրելիներ, այս ծրագրով ցտեսութիւն կ'ըսենք ձեզի, մինչ յաջորդ անգամ կը հանդիպինք։ Տէրը օրհնէ ձեզ, Տէրը պահէ ձեզ։